Ua Vajtswv tsaug, ua zoo siab kawg nkaus li hnub no peb tseem tau rov qab los sib ntsib ua ke. Ua nyob li hnub no los peb kuj rov qab los kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Hnub no peb los kawm, peb los hais txog khaws nyiaj txiag rau saum ntuj ceeb tsheej. Es yog li ntawd, yog nej muaj Vajtswv txoj lus thov caw nej peb nthuav mus rau hauv Mathais tshooj 6 nqe 19 txog rau 21. Yog hais tias lub sij hawm no koj sam sim los mloog txog kuv, koj los mloog txog peb los qhia Vajtswv txoj lus ntawm no, es koj tab tom los mloog txog no, los thov koj ho los nrog peb mloog thiab kawm ua ke hais tias khaws nyiaj txiag rau saum ntuj ceeb tsheej yog khaws li cas. Es ntawd ua ntej no peb thov Vajtswv ua ntej tso. Vajtswv yog peb tus Tswv, peb ua koj tsaug kawg nkaus li lub sij hawm uas koj tau pub rau peb muaj noj muaj haus muaj hnav los txog hnub no. Uas nyob li tag kis sawv ntxov no los peb kuj yuav los kawm koj txoj lus. Peb yuav los kawm koj txoj lus, peb yuav los kawm hais txog khaws nyiaj txiag rau saum ntuj ceeb tsheej uas yog khaws rau Tswv Yexus koj, Vajtswv koj ntag. Es tsim nyog peb yuav khaws li cas tiag? Es ntawd peb yuav los kawm seb tsim nyog peb yuav ua li cas tiag ho nyob rau peb lub neej hauv ntiaj teb no, uas nyiaj txiag yog ib yam muaj nqis rau peb kawg nkaus li. Es yog li ntawd peb tuav Yexus Khetos lub npe thov, Amees. Es ua Vajtswv tsaug, hnub no peb los kawm Vajtswv txoj lus, peb los hais txog khaws nyiaj txiag rau saum ntuj ceeb tsheej. Yog ntawd peb los saib Vajtswv txoj lus nyob rau Mathais tshooj 6 nqe 19 txog rau 21 ua ke, peb los nyeem tsawg tsawg ua ke. Nyob rau Mathais tshooj 6 nqe 19 txog rau 21 hais tias, nej tsis txhob khaws nyiaj txiag thiab qhov txhia chaw rau nej hauv ntiaj teb no, rau qhov hauv ntiaj teb no muaj ntsaum kab rwg thiab xeb noj thiab muaj tub sab nyiag, tiam sis nej cia li khaws nyiaj txiag thiab qhov txhia chaw cia rau saum ntuj ceeb tsheej. Qhov ntawd tsis muaj ntsaum kab rwg thiab xeb noj, thiab tsis muaj tub sab nyiag. Rau qhov nej tej nyiaj txiag thiab qhov txhia chaw nyob qhov twg, nej lub siab yeej yuav nyob qhov ntawd. Es Vajtswv txoj lus nws hais nyob rau Mathais tshooj 6 nqe 19 txog rau 21 nws hais li ntawd. Tswv Yexus nws tau hais tias peb tsis txhob khaws nyiaj txiag rau hauv ntiaj teb no, vim hauv ntiaj teb no nws muaj ntsaum kab rwg thiab xeb noj. Tsim nyog peb yuav khaws rau qhov twg? Tsim nyog peb tsum khaws nyob rau saum ntuj ceeb tsheej, qhov ntuj ceeb tsheej ntawd. Es ntuj ceeb tsheej nyob qhov twg, peb yuav khaws li cas? Qhov no peb los hais txog Vajtswv txoj lus ib nyuag qho ke, hais tias khaws nyiaj txiag hauv ntiaj teb no yog khaws li cas. Qhov uas koj khaws nyiaj txiag rau saum ntuj ceeb tsheej, tsim nyog koj yuav tsum tso ib feem kaum rau Vajtswv, tab sis qhov ntawd yog ua Vajtswv hauj lwm, ces yog tias khaws rau saum ntuj ceeb tsheej. Tiam sis txhua yam uas koj khaws no yuav tsum yog los ntawm lub siab dawb paug tiag tiag, tsis yog koj lam tau lam khaws, lam tau los muab coj mus tso rau Vajtswv ua Vajtswv hauj lwm, tiam sis koj, nws tseem tsis txaus siab muab, tiam sis koj tsuas lam muab xwb. Qhov no yog qhov Vajtswv tsis txaus siab rau koj, kav tsij khaws lawm, kav tsij txaus siab hlo muab tiag. Yog li ntawd koj yuav tsum muab tiag tiag hauv koj lub siab tuaj, tsis yog tias koj tsuas lam khaws xwb. Yog tias koj khaws nyiaj txiag rau hauv ntiaj teb no, ces yog koj tsis muab ib feem kaum rau Vajtswv, ces Vajtswv yuav hais tias koj tsis khaws nyiaj txiag rau saum ntuj ceeb tsheej. Tiam sis koj tsum khaws nyiaj txiag rau saum ntuj ceeb tsheej, koj tsum muab nyiaj ua Vajtswv hauv tes hauj lwm, muab los ntawm lub siab dawb paug rau siab ntso ua Vajtswv tes hauj lwm. Qhov no yog koj khaws nyiaj txiag rau saum ntuj ceeb tsheej ntag. Vim hais tias khaws nyob rau hauv ntiaj teb no muaj ntsaum kab rwg xwb, muaj xeb noj, muaj txhua tsav txhua yam. Li ntawd Tswv Yexus thiaj kom peb khaws rau nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Vim Tswv Yexus hais tias peb lub siab nyob qhov twg, peb tej nyiaj nyob qhov twg, peb lub siab yeej nyob qhov ntawd. Yog li ntawd, tsim nyog peb tsum khaws nyob saum ntuj ceeb tsheej, li ntawd peb lub siab tsum nyob tag nrho rau saum ntuj ceeb tsheej, peb thiaj li yuav tsis tau plam ntawm Vajtswv mus. Es yog li ntawd, tsim nyog peb tsum khaws nyiaj txiag rau saum ntuj ceeb tsheej tiag tiag, tsis yog lam tau lam khaws, tiam sis tsum khaws hauv koj lub siab tuaj tiag tiag. Txawm tias koj tsis muaj nyiaj los xij, koj tsum khaws raws li koj muab tau ib feem kaum ntawd raws li peb nkag siab thiab peb muab ib txwm muab ib feem kaum ntawd. Yog tias koj yog ib tug neeg uas tsis tau paub txog ib feem kaum, ib feem kaum yog dab tsi? Ib feem kaum ntawd nws yog ib yam tias koj ib hnub no koj mus khwv tau 10,000 nyiaj, ces koj muab 1,000 coj los tso, ces qhov ntawd su tias ib feem kaum. Ces koj tsum muab kom txwm txwm li ntawd, txawm tias koj khwv tau 100 los koj tsum muab li 10 ntawd, qhov ntawd su tias ib feem kaum lossis 10 feem pua. Txawm koj ntau npaum cas los kuj xij, tab sis nco ntsoov muab ib feem kaum rau Vajtswv, es yog li ntawd Vajtswv thiaj li suav tias koj yog Vajtswv tus me nyuam, ua Vajtswv tes hauj lwm, khaws koj tej nyiaj rau saum ntuj ceeb tsheej, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau koj. Thaum no koj yuav tau koob hmoov. Li ntawd peb yuav los nkag rau yam thib ob, peb los nkag, koj tsis txhob lam tau lam muab. Txawm hais tias ib thim no koj twb khwv tsis tau ib phav li los, txawm tias txog koj twb khwv tsis tau ib phav li, koj tsis muaj los tsis ua cas, Vajtswv hais tias koj tsis muaj, koj yeej tsis ua cas. Txawm tias koj khwv tau koj tsis muaj los Vajtswv yeej tsis ua cas rau koj, tsis yog koj khaws nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Tab sis qhov loj tiag tiag, txawm koj khaws nyob saum ntuj ceeb tsheej thiab tsis khaws los qhov no tsis tseem ceeb, qhov tseem ceeb yog hauv koj lub siab tuaj tiag tiag, es saib koj puas muab rau Vajtswv xwb. Txawm hais tias koj los ntseeg Vajtswv tau muaj 20 30 xyoo koj tsis khaws ib phav coj tso pub rau Vajtswv los Vajtswv tsis tu siab rau koj, nyob ntawm koj lub siab ntseeg xwb. Koj yuav khaws thiab tsis khaws los Vajtswv tsis tau kom koj khaws, tiam sis Vajtswv hais tias koj tsum khaws nyiaj txiag rau saum ntuj ceeb tsheej, tiam sis Vajtswv tsis tau npam qhav kom koj khaws. Vajtswv tsuas hais li ntawd xwb, koj khaws thiab tsis khaws los nyob ntawm koj. Tab sis qhia rau peb tias yog thaum twg koj paub qhov tseeb lawm, txawm Vajtswv tsis kom koj khaws los koj yeej yuav khaws, koj yeej yuav muab coj tso ua Vajtswv tej hauj lwm. Tiam sis qhov no yog koj txaus siab, tsis yog Vajtswv lam tau lam muab, Vajtswv tsis tau lam ua, Vajtswv tsis tau lam cheem tsum kom koj muab. Tiam sis thaum koj paub qhov tseeb lawm koj muaj peev xwm muab los ntawm koj tus kheej, tsis tas Vajtswv yuav los hais kom koj muab, tiam sis koj paub lawm koj muaj peev xwm muab los ntawm koj tus kheej yam uas tsis khuv xim vim tias koj twb nkag siab thiab paub lawm. Yog li ntawd, ib co lawv pheej hais tias peb los ntseeg Vajtswv no peb tso feem no poob nyiaj npaum cas ntau npaum cas khuv xim. Tab sis qhia rau nej, yog tias koj yog ib tug neeg uas nkag siab tiag tiag tawm txoj kev tso nyiaj rau saum ntuj ceeb tsheej lossis tso nyiaj ib feem kaum no lawm, qhia rau koj hais tias yeej tsis muaj leej twg yuam koj li, koj tsuas tso koj xwb. Es yog li ntawd Vajtswv yog ib tug uas zoo kawg nkaus, muaj peev xwm ua tau peb lub siab hloov tas txhua tsav txhua yam. Muab hais los lawm Vajtswv yog tus zoo kawg nkaus, Vajtswv kom koj tso ib feem kaum rau Vajtswv, tiam sis tseg cuaj feem, lossis hais tias kaum ntawd koj muab ib rau Vajtswv xwb es tseg cuaj rau koj pab rau koj tsev neeg thiab koj tus kheej. Es Vajtswv zoo mos li no, es tsuas tso ib xwb tab sis peb ib txhia peb yeej tseem tsis kam tso thiab. Tab sis qhov no tsis ua cas, Vajtswv yeej tsis yuam kom leej twg tso, tiam sis yog thaum koj paub qhov tseeb lawm, yeej tsis muaj leej twg yuam kom koj tso, tiam sis koj yeej tso koj li lawm thiab. Es yog li ntawd Vajtswv yog tus zoo kawg nkaus, nws muaj peev xwm hais kom peb tso ib xwb tiam sis tseg cuaj rau peb siv cov nyiaj peb khwv los rau hauv ntiaj teb no, es muab ib coj los ua Vajtswv hauj lwm, es tseg cuaj rau koj coj los pab rau koj tsev neeg. Es tsis zoo ib yam li thaum peb tseem coj dab na, yog peb tseem ntseeg kev cai dab, txawm koj muaj tsis muaj los koj yuav sau kom tag nrho, qab nag qab txeev tag nrho, coj mus ua neeb ua yaig txhawm kom yus zoo. Tiam sis Vajtswv nws tsis ua li ntawd. Txawm koj yuav khwv ntau ntau npaum li cas koj tsis tso Vajtswv tsis hais koj, Vajtswv tsuas qhia rau koj xwb. Tab sis thaum twg koj paub qhov tseeb lawm, Vajtswv tsis tas qhia rau koj, tiam sis koj yeej paub koj li lawm. Es yog li ntawd nco ntsoov tso ib feem kaum ib tsoom phooj ywg sawv daws, Vajtswv yuav pab rau peb, yuav foom koob hmoov rau peb. Yog hais tias koj tso ib feem kaum rau Vajtswv, koj tso txhua thiab koj tso ntawm koj siab dawb paug tiag tiag, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau koj tej liaj tej teb, tej txiv hmab txiv ntoo. Txawm koj yuav ua liaj ua teb dab tsi los Vajtswv yuav foom koob hmoov rau koj. Koj yuav tau txhua yam raws li koj lub siab xav, raws li koj lub siab ntshaw, raws li Vajtswv pom zoo, raws li Tswv Yexus tau qhia tseg. Tsob ntoo uas nyob rau ntawm ntug dej, yog tias koj ua li no koj yuav yog ib tug neeg uas nyob yog tsob ntoo uas nyob rau ntawm ntug dej. Tsis hais koj tus ntsuj plig, koj lub neej yuav vam meej, yuav muaj nyiaj txiag, yuav nplua mias los ntawm koj txoj kev khwv kev nquag, thiab koj lub neej yuav vam meej txias. Tsis hais sab ntsuj plig sab nqaij tawv no yuav npuab Vajtswv. Es yog li ntawd Vajtswv yog tus zoo kawg nkaus li, Vajtswv yog tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, nws yuav foom koob hmoov rau koj. Es yog li ntawd, peb los kawm Vajtswv txoj lus xaus ke no, uas peb yuav los xaus ke yam uas xav kom nej nco tshaj plaws. Nej tsum khaws nyiaj txiag rau saum ntuj ceeb tsheej, tsis txhob khaws rau ntiaj teb no. Rau siab ntso muab nyiaj txiag pab Vajtswv tej hauj lwm, khwv tau nco ntsoov muab ib feem kaum rau Vajtswv, tsis txhob yog lam muab tiam sis muab lub siab tuaj tiag tiag Vajtswv thiaj suav tias koj yog ib tug neeg zoo. Es yog li ntawd, nco ntsoov khaws ib puas tsav yam no coj mus coj thiab txhim kho koj txoj kev ntseeg yav tom ntej. Es yog li ntawd, peb los thov Vajtswv txoj kev, Vajtswv yog peb tus Tswv zoo siab kawg nkaus. Nyob rau lub sij hawm no peb kuj kawm koj txoj lus xaus no xwb. Yog li ntawd, yam twg tsis zoo thiab koj tsis to taub thov koj coj thiab qhia peb mus yam kaj siab lug tus Tswv tus me thov. Amees.